Балық ішке қараушылар. Бүгін біз қонақта белгілі ноғай суретші, мүсінші, оға орысша скульптор деп айтадылар, Кошарлы Зарманбетовті. Ол мұны-мұнау меканда студентлермен құлық етеді. Бүгін болса оға қонаққа екі кішкей бала келген. Азамат М. Кошарманбет. Мұны Кошарлы ақай оларды бүгін бір кішкей мүсін етпе үйретейік, емсізді де үйретейік. Сөйлі, ол бізге де, балаларға да қайтып бұл кішкей затты етпе керек етін аңлатайық. Аялы балалар, бүгін біз еңді әруден, еңді ярайтан сізге де, сізге де ярайтан айбанды атты ясап, бақпақтан ясап үйренейік. Басап аламыз мұны кішкен екей қолымызға. Көп алмаймыз, қара, кішкей алымыз, қара. Ең бастаймыз, аяғын әтіп бастап, қара, қазым. Аяғын әтіп бастаймыз, аяғын тартамыз, негересі бізде мұнады балшық. Үйкен үшін солай ма? Аяғын тартамыз, атта неше аяқ болады? Атта? Дөрт аяқ. Атта дөрт аяқ. Мен дөрт аяқ тәтеміз, аламыз да. Ең дағады, бұлар әрі өтіп қараңыз, басқа балшық бұға қоспайырмайды, бір кепте болмады, бір кесек балшықтан етіп беріп үш атты. Негізі сіз атты балшықтан етіп үйренсеңіз, дағыда басқа айвалларды етіп етіңіз. Басқа айвалар бізді көп, сыйыр болсын, қой болсын, ешкі болсын, атты ясағанынсын, олар айвалларды етіп жеңіл болады. Құшын бұл қара? Ендігі аламыз басын, аттыны аяғы ұзын болады, солай ма? Ұзын етеміз, қаламыз, тартамыз дағады. Ат, дағады етеміз. Дағады тартамыз, ең басы, басы, мойны бар, мойны. Ендігі керек құйрығы, солай ма? Құйрығын аламыз да, құйрығын етеміз. Ендігі аттың шашары болады. Біздің басымыз шаш барша, аттың шашы да болады артында. Аламыз да шашын етеміз. Ендігі бұл атқа не сетпейді? Атқа етпейді құлақлар, солай ма? Бізді бұл атта да бар. Қаламыз сені құлақтарды етеміз, еуарғары. Қошарға? Аға, қара. Таңыдың ма? Таңысаңыз, нәші әрің болады. Етіңіз құсатып етіңіз атқа. Атқа құсамаса, ол ешек болмауды, басқа айбан болмауды. Сон үшін аттың білмейіріксіз аяқларын қалай ұзын екен, кердесі ұзын екен, мойны ұзын екен, ән басы. Оңнан соң шашылары, ән құлақлары. Сөйтіп бәрдіпті де етсеңіз, басшыдан еткен ат қайықта құсарды ойлайды. Үшін бұтқарам да. Егер керек болса, бір аяғын көтерімі олыз. Бұлай болды көтерсе де. Егер дөрт аяғын көтерсе, ол шауып бар етірам болады. Солай ма, атпын ойнамаға болады. Атпын аласың да, аяқтарын қосылай қосы ойнайсың. И бұл шаппа болады. Ең түп тіз еткен заманды, Нақыда азамат қалай қарайды, көрің мұл? Ендіге мұндан соң сіз мені месізге бердім жоқ балшықты. Сол балшықтан дағады етірсі үшінде етіпті. Ұлады мұл? Басында бұрма оғады мұл. Басқа айқыра болса, басын басқа айқыра бұрлады. Оның соң бұл ятпады оғады. Аяқтарын төмінгі арап саламызды. Ең бұл ятады. Ең ұқламады оғады. Басын бұрамыз төмінгі саламызды. Ұқлайды. Бір балшықтан атқа құсатып, бәрі оның жуырып тұрған, отырып тұрған заманында көрсетпе оңыз бір балшықтан, солай ма? Ендігі аласыда балшықты, азамат қара, дәу ет бастан деп. Біса көрсетім жоқ олай екен. Айын мағу? Давай, мен де көрсетім, сәр, кел. Мұна қара, аласында дөрт аяғын бастап, алдың аяғын тартып. Мұны башықтың ішінде тас не болса, соны тайдырма арап балы, бәрінде, негесінде тас бар. Құрғаныз тарттың, енді екінші аяқ тарттың. Кеп көшіріп, маған? Алынан басында ма? Наладың тарттың, бұны бір аяға алынады, тартылады, ба? Екінші аяғын көтір, тартшы, екінші аяғын. Ал. Екінші аяғын. Сен мұны алын тарттың, мұны алын тарттың. Қаран Сен раунды тарттың, мұны аяғын тарттың. Нормал да? Батпайды қолың бір. Қолды осы жумауы оғады, батса да. Қорқпа. Құрдың мұн? Енді мұны екінші аяғын, дөрт, үшінші аяғын алып. Нормалды? Алмаңды тарттың. Дәрі қазыма, қарым бәрі? Ол тұжы құсап келеді. Нағаден арты аяғынды тартты? Тартты. Наунды, наунды.
жоғарырып көтер. Балшын үйкіншісін жоғарырып көтерді адымлар. Сөз қатпа. Ендігі құйрығын еді. Құйрығын еді. Құйрығын еді. Мұнағыр басыға басын ұрек. Енді құйрығын. Мәтпет. Екі қоңды, мұнан қоңды, қоңды жоғарсы қатпа. Так, вот азамат уже эти отрубы, молодец. На он дыбатер, на он дыбатер, на он дыбатер. Это кольдима сенде тұрады уже, егылмай. Мен мұнан алысын дағы, аяғын, қорқпа-қорқпа, әлдіп дәтіріміз. Юарымызды па? Бұл бақпақ, бұл кірі болмай. Бастын бас қолға ялса, а бақпақты бұл тайдырма ол. Мағап. Кольдима, мен басын қосап, басын. Құлақларын Вот молодец, вот так, ага, вот. Только брат, узын болсын, негенесе, кулақтар бой оғанды, басқа айвалын оқсыз, бай, можно? Да, вот так, вот. Енді мне шашын деп, мен шашын, мен шашын алды. Вот так. Не, бияқты еғоршы шашын. Мінер де бар тұр, елін, ерде тарттады. Вот так, құйрығын тарт енді, құйрығын. Құйрығын, вот, да. Нам я лайк не делаю. И на я на это узнать, не говорю, а я вас кускат. Понимаешь? Вот так. Вот так, кстати. И ойна. А ты это ойна? Вот молодец. О, вот, вот. Это сама подаешь. Не говорится, бо баларды бірінші керек, сізде ол көбісі кішілермен болса, бақпақ, баларды бүгін бірінші керек еліп тұрма. Маға көп балар келеді, оның алды көп ясаған олардың Балшықтан болсын, сөреттен болсын, құлықтары көп оныңында. Енді бұл еккенде де бұғын үйренсе, енді дағы да келесі де ойлайым. Солай ба зыма? Бірақ, оқ, молодец. Вот так, басынды көтір мұны? Басын. Так, енді мұны басын. Вот сенікі ғашы құсады атқар. Қолларында тар дағы да. Вот, молодец. Қошмет, науын еп мұны? Мұны қолыңыз құрайын Мынау қарап, мынау қарап. Аяғын көтермейді, аяғын көтерсе, бұл батпақ әлді қатқан ек. Бұл қатпай тұрып, аяқларын түп түзеп беріп. Негелесе, емс аяды біраз, қайыр аяды біраз. Негелесе, бұл пластилин тұл, пластилин біраз қаты болады. Пластилин қаты болады. А батпақ бұл біраз қатқышайым осал болады. Сон үшін қатқышайым біраз аяқтан түзеп беріп. Қайыртың бұл, сенікі біраз олтырған бұжы. Аяғын бұтырек, азамын. Шай ішпегендер, сон үшін біраз зәйтіп олтырады. Енді көтірек, орында шай ішек шоғады, су ішерді. Ау, ой еді бұл. Аға, әлі секін екен. Вот так. Бәсен, көздерін несі? Көздерін несі? Білесің шығын ұнамын? Мәк ұстанған қолыма? Яса көздерін несі? Вот, енді аряқтайсын, аряқтайсын. Мен дейсін, мен дейсін. Что? Көзді, көзді дейсін, көзді дейсін. Вот. Яса дейсін. Вот, аға. Он езді кәсе тұрамын? Носик, да? Бұрны. Ауызы. Бұрны. Бұрны, ауызы. Вот, аға. Түптім дері көзді дейсін, дағы да? Ақмы қолымынсы, қолымын. И ауызы дейді. Вот, қазір. Так, вот, секунду. Енді мынауын ал, мынауын ал. Енді көріп, мұны бұрын ясы, бұрын. Мұны қолыңызды. Мұны бұрыным ерді, бұрыным ерді ясы. Вот, тағады. Көзің ясы мені. Вот, нері көзің ясы. Вот, нері дады бұл бұрын. Міне бүгін сіз ясадыңыз, баршықтан баста балаларды көргенінді ойлайын, сізге де ярағандыр. Егердің үйде су ярасында баршықтар көп болады, соны бабаңызға, мамаңызға айтып қадырып алма олас. Өзіңіз бармаңыз, егердесе онда алма қиын болады. Емі шүйді баршықтан ясаңыз, осан бізде, бұл баршықтан ясаңызын, бізде бір етілген тоқтан пешке, сонда күйдіремізді, бұл батпақты күйдіргенізді қызыл болады. Қызыл болғанда, осын сіз оны естелік етіп басқаларға бермей оласыз, байрамларын құтылап бермей оласыз. О соғарамды сіз өзіңіз егі дейін естелік етті оласыз. Бұл қарасамыда, мүлі, сіз
қолып бар еттіңіз. Құшмет, ярадың ма саны? Сай ярадың ба? Азамат, ол дәрі өнді келіңіз дағы дөнім. Азамат балам, сай ярадың ма бүгінгі еткен атың? Ярады. Әлде келесі ме, келесі ме дағы да? Келесі ме көшелі қайғат әлде ойнама? Әр ұмағы дес, келесі. Міне қара, Құшмет қара, Азамат, біз ясадық атты да, айванды. Енді құсты ясайық, аққуды. Аққуды ясау үшін дағы да алам үшін. Аққу. Міне дағы да алам үшін де біз қолымызға батпақты аламыз. Ем бастап, міне еткенде атты, аттың мойын создық шы. Енді міне аққудың мойын созамыз. Аққудың мойыны ұзын болады, солай ма? Міне алам соза дәреміз, керек заманға дейін. Ендігі керек болған заманды аламыз да, етеміз ауызын. Міне, бастап болады құйрығы, солай ма? Енді қанаты. Міне қанаты болған заманды міне. Екі аңды екі қанаты бар, солай ма? Міне алам, аға қара, кел. Міне қара, міне аламыз да, екі аңды. Ем, көрдің мен? Қаранзым, мінерді болады қанаты, мінерді болады құрсағы, мінерді болады қанаттың басы. Ем, артында құйрығы болады. Аға, әлеттірімізді, құйрығы болады. Ем, алған заманда дағады мойынды аламыз да. Бұғын қараңыз, бізімді батпағымыз әлді қатқан еу. Сон үшін біраз осалы болады етті. Құт мені қараңыз аманда ұзын мойыны болады, солай ма? Нерді аламыз да, көзін ясаймыз. Екі аңын. Нерді аламыз да, екі аңын көзін ясаймыз. Ауызы болады ұмыз, солай ма? Ауызы нерді. Мен ауыз. Нерді қанаты болған заманда, Ата-аналар, мен балаларым көп кішкене заманда бір затты білдім. Біз аз ғана емес кішкене балаларға негізі соның бармақтары осал болады. Міне бұл батпақ болсын, пластилин болсын, я басқалардан еткен заманда балалардың бармақтары қатады. Енді осы ойнағанда топпан болсын, басқалардың ойнағанда олар бармақтарын әрі ұстайды. Сояқтан бұғыру балаларға керек етпегі, балшықтан болсын, пластилиннен болсын ясама. Ем осын айбаларды, я басқа құсыларды еткен заманда, олар өзі, олар дағы да есін алып, телевизордың көргім болса, я дүния табиатты көргім болса, олар есін алып ясайдылар. Қой болсын, қозы болсын, аққу болсын, я басқа тауып болсын, соларды ясаған заманда, балардың есі де әру олады, ем өздері де өседі, көздері де әру қарайды, ем басы да әрігіпті үшілейді. Егер десе, ол есін алған заманда айван болсын, құс болсын, ол басап кебір еткеннен соң дағы да есін алғандар көзі қайды, аяғы қайды, құйрығы қайды, шашы қайды. Ол сояқты алып қаранды, балаға әрі олады. Ем қарамаға, ем өспегеді. Неғара, Азамат дұжы сен ет бастайтысын, дағы да ет. Енді қанаттарын еттің қанаттарын? Қанаттарын еттің? Қанаттарын. Енді құйрығын еттің? Енді құйрығын еттің? Енді құйрығын еттің? Бұны сен ет бастап, шығы ғой мұлай десіне? Тұқымында дағы көздерді еттің? Ем бұл бұрын еттің? Сен ясай. Енді басын еттің? Басы қайды ол? Басын ауызы қайды ол? Оп, еді еттің? Ет бұр-бұр бұяқ. Ем бұрын шығады салай, мен бұрын шыққан жағында. Аң тайдырайым әріп бұрын бейтсен. Аны өзі қатядырсың аттарыңызда, аяқларында әрі өтірәді. Дегенсе бастап, бізім балшығымыз айлақ. Азаматтың өзі
Қараңыз балар, мен ертәр көшімен қарап тұрмын. Құсайым ба? Құсайымы шаштарым, менікі де, ауызым, менікі де. Сіз де сөйте асаңыз.